Ko tētahi atu kaupapa kāmehameha o Te Kura Reo i tēnei tau ko te whakarewatanga o te pukapuka hou a Te Hau Mihiata Mason. I whakamāori ia i te whakaari Macbeth a Rurutao, ana ko te ingoa Māori ko Matapēhi. I whakarewahia tana pukapuka i Te Kura Reo nei i te ahiahi inanahi. Anei rā te pūrongo a Te Rauhiringa Brown. Ā, ēnei kōrero i te whai ao ki te ao mārama e. E whakatō ana i te mauri ki runga ki tēnei taonga. E topa me ko mahu. Ā, kua whai reo Māori tētehi anō o a Wiremu Hakipea whakaari rongonui, ko Macbeth, i te whao kupu a te mātanga whakamāori a Te Haumihiata Mason. Kei wareware tātou ko te ao Pākehā o nehe tēnei, engari te ao Māori o nehe kāri i tino rerekē ake. Nē? Ā, taka mai ki ēnei rā, nē, ko te, ā, te hiakai mana, te ngākau hao o Matapēhi, nē, ā, i tana kaha hiahia kia, kia noho a ia hei kīngi, koirā anō te āhua o Pūtene, nē? I Rūhia, koirā anō tōna āhua, nō reira, nē, ka rīrerekē ake te ao. Ko ngā kōrero a Hakipia, he kōrero mō te tangata. Ā, ko Te Haumihiata tērā e whakaatu ana i ana pūkenga ki te whakatō i te wairua Māori, i te whakaaro Māori, ki te hura i te pito mata i roto i ngā kōrero a Hakipia, nō reira Hakipia ki te ao Ingarihi, ā, Te Haumihiata ki a tātou. Toru ki a koe. Ko te whakaari i ētahi o ngā tuhinga te mahi hei whakarewa i te pukapuka ki Te Kura Reo o Rotorua. I hiahia hoki mai au ki konei ki te whakarewa i te i a Romeo rāua ko Hurieta. I konei hoki au e whakaako ana i a Romeo rāua ko Hurieta i mua i te putanga ki te ao. Nē? Nō reira, ka whakaaro au, ā, koinei tonu pea te te wāhi pai, he pai, he kura, nē? Ka tae mai te iwi Māori ki te ako i te reo, ana koirā te kaupapa o te whakamāori i ngā kōrero. Ā, e mārama ana te kite i te hunga e pīkoko ana ki te reka o ngā mahi a Mason. Pai ki a au kia tuhia ō rātou ingoa, he paku mihi, ana ka waitohu atu ai. Nō reira, pārekareka ana, nē, kai te harikoa taku ngākau. Āe, ahakoa te roa o te rārangi. Kua oti kē i a Mason ngā whakamāoritanga a Rōmio raua ko Hurieta me te rātaka a tētahi kōhine, ā, he mea tautoko ēnei nā 100 Pukapuka. Ā, kua waimarie te kaupapa o 100 Pukapuka i tēnei mahi tahi ki te momo i a Te Haumihiata, ā, ana tohungatanga ki te tārai kupu me te whakatauira i tēnei mea te toi o te mahi whakamāori. Hei tā Mason ko tana mokopuna tonu tērā e hāpai nui ana i āna mahi. Ka noho māua ki, ki taku tari, ki tō māua tari, ā, ka wānanga i ngā kōrero Pākehā, ka rangahau i ngā kōrero Pākehā, ka, ka, ka wānanga ko tēhea te kupu pai, nē, anei te tikanga o tēnei, anei te tikanga o tēnei kupu, ko tēhea te kupu Pai ake ki a koe. Ā, i ahu mai tō Mason kaingākau ki ngā mahi a Rurutao i a ia e rangatahi tonu ana. 16 aku tau, nē, ka puta te kiriata, ā, ko te Taming of the Shrew, koirā te ingoa, ko Elizabeth Taylor, ka whakamīharo au ki te ātaahua tonu o te wahine, nē, kātahi, me te, Te kino o tana waha, kāre au mōhio mēnā kai te moe he te kino a tana waha ki tana tāne, i āhua pai tērā ki a au, nē. Um, koirā taku tūtakitanga ki a Hakipia. I muri mai i tērā, ka, uh, ka whakaaritia uh, te tangata whai rawa o Eneti, i Tāmaki Makaurau. Ka rua, ka toru, ka whā aku hokinga. I pērā rawa te pārekareka o taku mātakitaki i te reo o Hakipia kua whakamāoritia E whakaaritia ana i te atamira. Inā te kōrero, he ao te rangi ka uhia, he pukapuka te tauira ka tau. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.